to my YouTube channel guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuhu, ketemu lagi dengan gue Lady Sofia, vlogger asal Lampung yang tidak berfaedah. Gue udah lama banget gak nge-vlog kan guys ya. Sumpah gue udah lama banget gak nge-vlog. Jadi kan ya gini ceritanya. Gue ini off lama banget karena gue tuh kuliah. Jadi udah kuliah, laptop gue rusak, action cam gue rusak. Jadi gue mau gak mau harus beli dong. Harus ngumpulin budget lagi, mulai lagi dari nol untuk beli semuanya. Ya maklum lah, gue kan anak masih kuliah lah ya, masih ngumpulin uang jajan sedikit-sedikit gitu kan. Namanya juga sambil kerja, nyicil-nyicil. Ya kali ini gue bakal ngajak kalian ketemuan sama kawan gue. Ini cewek model, namanya Ayu Nilam. Nanti kita ketemuan langsung di Taman Gajah. Jadi dia ngajakin gue ketemuan di Taman Gajah. Kita ini mau bukan kita sih, gue ini tantang sama dia untuk mukbang guys. Jadi gue ini nggak pernah makan banyak, tiba-tiba dia pengen lihat gue makan banyak. Kan gue habis sakit nih, curhat dulu kan. Gue habis sakit kemarin, gue kena tipes beberapa hari dan gue dirawat. Gue nggak mau kan, ya gitulah, ngikutin prosedurnya. Oke, tancap. Ayo, helm pak. Aduh. Lagi kita mau buka puasa. Aduh, gue lupa bawa obat lagi. Ya elah, udah siang kagak minum obat. Siang gue puasa kagak puasa deh gue. Sudahlah. Ya aduh. Mbak, sen mbak. Oke, kita mau OTW langsung ke Taman Gajah. Ini nih kebiasaannya orang Lampung gini, kalau nggak lewat jalur kota banyak yang nggak nggunain helm guys. Kenapa? Aduh, pengek gua. Ayo loh. Nah kan, aduh. Kenapa? Karena mereka pikir nggak ada polisi guys. Jadi orang Lampung tuh rata-rata takutnya cuma sama polisi gitu kan. Biasa palanya pala baja, ngeyel. No kan, no. Kan ini kagak pakai loh kan. Aduh, coba langsung nih. Kan minggir. Aduh, gitulah. Oke, kita makin kebut. Kita kebutin guys, soalnya ini udah jam 4.53. Sorry ya, gue gak kebut-kebutan. Ini kita harus ngarah ke Taman Gajah. Lewat mana paling kebut ya? Paling cepet mana ya? Kalau lewat bawah. Ini agak bising ya guys ya, karena gue pakai knalpot racing. Kenapa gue pakai knalpot racing padahal racing itu dilarang untuk 150? Jadi ya ini bukan motor harian guys. Ini motor biasa gue kalau pakai Sabtu Minggu doang. Sabtu Minggu doang tuh buat morian aja sih. Buat mori sama ya buat kalau bosen gitu kan, gue pakai motor yang sana satunya lagi. Karena apa ya, kalau dibawa ke kampus kayaknya bising gitu guys pakai motor ini. Juga kalau dibawa ke kampus gue susah gitu. Kenapa? Ya karena gue ke kampus itu bawanya banyak guys. Aduh, udah ada polisi, macet. Jadi di sini ini buka puasa pas jam 6 pas, pokoknya itu jam 6 pas udah azan dan buka puasa. Makanya ini ngeburu. Ceritanya mau buka bareng, sekalian mukbang di salah satu restoran yang lumayan sih. Itu restoran seafood. Lumayan banget, bukan lumayan sih ya, satu-satunya terbesar di Lampung. Mungkin bukan di Lampung sih, Bandar Lampung. Jadi itu restoran seafood yang menurut gue rekomen apa enggak ya, nggak tahu deh, lihat nanti aja. Kawan yang gue ajak ini bukan cuman kawan ya, bisa gue bilang ini kakak gue gitu kan. Dulu waktu masih badan gue kecil langsing singset ya rapat gak sih, sekarang juga masih maksudnya.
nabrak lampu. Tempatnya anak tadi. Sini. Kiri ya. Sini. Terus oke. Aduh. Lurus ding. Lurus kan? Ba. Terus ini. Terus oke, kita masuk lewat sini, yakin? Oke. Masuk dong. Ujung kali ya. Oke.